Salhama ni Bible mtang, July 3, 2023. Himba takhu rao, bo joto le brephuh wo ongphai nai, abo ni sal, abo ni jora kau le nrao no soi ni nang ya. Tma ong mi, nrao bsaoh se Chubagra ni sal souhphai nai le hor ni sikhau dei se phai nai hing ye si ou. Being taoh le kchangma se ong ha, kau kroi kha hing ye saphrung khe, arphuh wono broi houhnang atkasa houh sa yag dei, brao ni sahka wo atkasa kmoih yag naima bthai kláiphai nai, arphuh le keha pho youhmai ya ong nai. Himba takhu rao, nrao le mnaohma wo le tong ya, abo sal le nrao no sihkhao dei khe souhphai ri ye lita ong ri yag di. Tma ong mi, nrao le pimo ni bsa, sal kthang ni bsa rao sei. Chung le hor ni brouh ya, mnaohma ni pho ong ya. Phai di, uaingsouhma sainglai na. Kchusoyang Isor, khakchang ou, nini uaingsouh siyamo bai nini maya taoh ni jora wo chung thuh ye tong mi, jwnamo nung no baju yag ye tongnang si thou. Amen.